Сәлам, минең хөрмәтле яҙылыусым YouTube каналымда. Һуңғы арала мин үҙемдең каналдан юғалып тордом инде. Сөнки ул вайндарда һалмайым, клиптарда яңы сыҡмай. Сөнки ул нимә менән бәйле. Беҙ әлеге ваҡытта ике ҙур проект өҫтөндә эш алып барабыҙ. Беренсеһе ул беҙ хәҙер генә ауылда үҙебеҙҙең Вәтай төркөмдәре менән клип төшөрәбеҙ. Икенсеһе ул 10 ноябрь үтәсәк ҙур бер тамаша, тантана бөтөн Башҡортостан кимәленә билдәле буласаҡ тамашаға әҙерләнәбеҙ. Һеҙгә интрига бирер өсөн әҙерәк кенә һөйләп үтәйем. 10 ноябрь Өфө ҡалаһында Искра кинотеатрында буласаҡ ҙур тамашаға һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Ул, әлбиттә, ул тамаша башҡорт репына бәйле буласаҡ. Әлегә унда нимә булырын әйтмәй торабыҙ, ләкин беҙ ул проектҡа Вәтай админдары менән бергә тотондоҡ һәм шуға тулыраҡ мәғлүмәтте һеҙ Вәтай төркөмөндә ҡарай алаһығыҙ. Ылтанма ошонда аҫта буласаҡ. Хәҙер мин һеҙҙе борсоған ике ҙур һорауға яуап биреп китәм. Беренсеһе, ул Вәтай төркөмө ниндәй маҡсат менән асылды, икенсеһе, Вәтай төркөмө беҙгә аҡса килтерәме? Әлбиттә, әлеге ваҡытта Вәтай төркөмөндә килем тураһында һүҙҙәр юҡ, ләкин ҡайһы берендә беҙгә башҡорт йондоҙҙарынан ҙур ярҙам килә. Һәм Вәтәйҙең маҡсаты шунда. Башҡорт юморына һәм башҡорт мемдарына үҙебеҙҙең ҙур өлөштө индереү шул беҙҙең маҡсат булып тора. Шуға, дуҫтар, мин үҙемдең YouTube каналдан юғалманым, ике ҙур проект өҫтөндә эш алып барам. Һәм дә һеҙ әгәр ҙә беҙҙең Вәтай төркөмөнә яҙылып һәм YouTube каналға яҙылып дуҫтарығыҙға таратһағыҙ, беҙ бик рәхмәтле булыр инек. Шуның менән минең бөгөнгө мөрәжәғәтем тамам. Һау булығыҙ, пока, оҙаҡ йәшәгеҙ.